بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀ Дала вовшахкхетар беркате йолуш дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Пайхамар де, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа воккха саг веанера аьлла жайнахь. И воккха саг ван а веана, пайхамар, пайхамаран асхьабаш, пайхамарна Делера салам-маршалла хуьлда, Ӏаш болуш, пайхамарга хаьттина, аьлла-кх цо, ша цхьа бала бахьаш веана со ша хьуна тӀе. Делан Элчано аьлла-кх хьадисехь, хӀун ду хьоьгахь дерг? Оцу воккхачу саго дӀадийцина-кх, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант вара-кх, шен кӀант ву шен, ша кхиа а вина иза, лела а вина ша иза. Ша шен дегӀаца цхьаьна меца лелла-кх ша, и шен кӀант вуьзна хилийтархьама. Ша хьога лелла-кх ша, и хьагалла цунах ха ца ялийтархьама. Шен дегӀаца цхьаьна деза долу белхаш лелийна-кх ша, цу шен кӀантана хало ца хаийтархьама, цунна атта хилийтархьама. ХӀунда шен кӀант воккха хилла-кх, кхиъна ваьлла иза. Шен хьурмат ца до-кх цо. Шена тӀехь гӀийлалла латтайо цо шен кӀант. Шена тоха а туьйхи цо. Шен дегӀанехьа эцна дӀа а ваха иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу воккхачу сагах къахетта вилхира аьлла, асхьабаш билхира аьлла. Жабраил малик деара аьлла пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Жабраил малико элира: «ХӀай Делан Элча, стигалахь долу маликаш оцу воккхачу сагах къахетта дилхи хьуна», аьлла. Делан Элчано элира: «Хьавалаве и жима саг». И саг хьавалийра, и хьавалийча, кхечу дахарехь кӀеда-мерза волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шина куьйгаца цхьаьна и жима къонах хьаэцна ластийра аьлла цо: «أنت ومالك لأبيك», аьлла. «Хьо а, хьан дегӀ а хьан ден ма ду хьуна ца хаьа», аьлла. «Хьо а, хьан дегӀ а хьан ден ма ду хьуна ца хаьа», аьлла. Хаттаб воӀ Ӏумар халифа волчу заманахьа цхьа саг хилла Умай бохуш. И Умайя, цу Умайян кӀант хилла Килаб. И Килаба шен деца а, шен ненаца а чӀогӀа дика кӀант хилла ву иза. Оцу шен дена эмкал шура йоккхуш, и цунна шура луш, цунна хьашт хьош. Ден дика кӀант а хилла иза, оцу дена хьоме кӀант а хилла и Килаб. ТӀаккха Килабана гӀазот ял юьйцуш хаза а хезна, оцу гӀазот декъа хила лууш, шен дега пурба дехна-кх цо, ша гӀазоте ваха мегар дуй аьлла. Оцу Умайяс цу кӀантана лаарна а пурба делира аьлла цунна цига ваха. Амма дас а, нанас а луш долу цхьадолу пурба оцу шен доьзалхочун лаарна дӀалуш ду иза, дагахь Ӏовжам болушехь, дагахь и лууш доцушехь. И кӀант дӀавахча, и кӀант дӀаваханчу хенахьа Умай сагатта вуьйлира аьлла, сагатта вуьйлира аьлла. Цхьана дийнахьа иштта бехаш кхоккха гира цунна аьлла, кхоккхе царна цунна кхин кӀорниг гира аьлла цунна. Уьш шиъ вовшийн хьосташ, цхьа хаза дехаш уьш гинчу хенахьа, сингаттам алсам белира аьлла Умайе. Воьлхуш сагатташ чуьра дӀа ца сецира аьлла Умай бӀаьрзаваллалц, бӀаьрзавелира аьлла иза. Оцу Умайе болуш болу болх Ӏумарига делира, Хаттаб воӀ Ӏумаре, халифа волуш волу бусалбачу амирига делира аьлла. Ӏумар Хаттаб ван а веана, хьажа а хьаьжна, тидира аьлла цо, и кӀант муха вера аьлла шен деца, дика хилар хаьира цунна аьлла. Хьол гӀазот эскар юкъехь волуш волу и Килаб хьавалаве амар дира аьлла Ӏумарс, хьавалийра иза аьлла. Хьавалийначул тӀаьхьа Ӏумар паччахьас элира баха: «Хьо хилар хаа ма хаийталахь, гучу ма валахь, вист ма хилалахь. Хьалха ахьа ма яккхийра оцу эмкал шура озий, хьавола хьо», аьлла элира баха. Ша аллалц оцу хьан дена гучу ма валалахь аьлла. ТӀаккха Ӏумар асхьаб чу а вахана, оцу Умаййига ша вовзийтира, ша веана хилар хаийтира, вист а хилла, могуш-паргӀат хаьттина. Ӏумарс хаьттира баха оцу Умаййига: «ХӀай Умай, хӀун лаьа хьуна окху дуьнен чохь?» аьлла. «Шена хӀумма ца лаьа», аьлла элира. «Ойла е, хьайна хӀун луург хьаалахь шега. Шена оцу Делан эхаре дӀаваха лаьа шена, дӀакхалха лаьа шена, кхин лууш хӀума дац хьуна шена», аьлла. Ӏумар паччахьас юха хаьттира баха Умай: «Хьо цхьа лууш хир вацара, ойла е, алахь шега», аьлла. Оцу Умайс элира баха: «Шен волуш волу кӀант цкъа и мер вала лаьара шена, и гу, цкъа цунна батт яккха лаьара шена, цунна йолуш йолу хьожа кхетийта лаьара шена, кхин шена лууш хӀума дац», аьлла. Ӏумар паччахьас и шура ишар дира, и шура хьая аьлла, хьаэлла, дӀакховдира аьлла, хьайна шура малахь аьлла. И Умай и шура мала волавелча, элира баха Умайс: «Шен кӀентан хьожа етталахь шена окху шурах», аьлла. ТӀаккха и кӀанта шен дена мер а кхетта. Иштта уьш вовшийн мер хьершира аьлла. ТӀаккха да-нана бохуш дерг доккха хӀума ду. ХӀара дерриге а дуьне оцу доьзалхочунах петоьхча, да-нанас пе тухур бац шен доьзалхочун. Оха массо а долуш адаман и доьзалхо вон хетахь, оцу ден-ненан дика ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Саласатун», аьлла-кх, кхоъ ву шуна аьлла-кх, «хьаррамаллаху табарака ва таӀала Ӏалайхимул джанна». Кхоъ ву шуна АллахӀ Дала оцу ялсамане шайна хьарам йина кхоъ ву шуна аьлла. ШолгӀа хьавогӀуш оцу деца-ненаца вон хилларг ву аьлла. АллахӀ Дала лардойла кхуьй деца-ненаца вон хилла жоьжахатарх. АллахӀ Дала оцу ден-ненан хьурмат дина цаьрца дика хиллачарах Дала дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.